mulle väga meeldib Eesti. Eesti on liikunud väga pikkade sammudega, arenenud kiiresti ja seda ka kuriteoennetuse ja sisejulgeoleku valdkondades. Ja hea meel on selle üle, et Eestis on ka kuriteoennetusse ja sisejulgeolekusse kaasatud kolmanda sektori organisatsioonid, sealhulgas kirik. 2000. Aasta oli oluline aasta. Siis võeti vastu uus karistusseadustik. Selle järel hakati jõudsalt arendama karistuse ja eriti vangistuse alternatiive. 2004. Aasta oli märgiline aasta selle poolest, et siis ratifitseeris Eesti parlament inimõiguste ja vabaduste konventsiooni lisaprotokolli nr. 13, millega kaotati surmanuhtlus. Samal aastal liitus Eesti ka Euroopa Liiduga. Mul oli hea meel ja suur privileeg osaleda nende otsuste vastuvõtmisel. Tänaseks oleme me jõudnud olukorda, kus postsovjetlikust vabariigist on saanud tõeline Euroopa riik. Nõukogude Liit pärandas meile 10 vanglat ja 5000 vangi. Tänaseks on nendest valdav enamus suletud. Eestisse on jäänud 4 vanglat ja paari aasta pärast jääb 3. Ja 2014. Aastal muutus vangide arv esmakordselt alla 3000. Seegi on oluline tähis meie kriminaalpoliitika elluviimise ajaloos. Nendes vanglates on ametis kaplanid, korraldatakse sotsiaalprogramme, millesse kaasatud on kirik ja teised kolmanda sektori organisatsioonid, Balti Kriminaalpreventsiooni Instituut nende hulgas. Oleme teinud pikka aega programmi eluaegsete kinnipeetavatega alates aastast 2007. Samuti oleme esitanud ka oma ettepanekud eluaegse vanglakaristuse kaotamiseks, kuna see on ju ainuüksi surmanuhtluse pikendatud versioon. Oleme arutanud ka kinnipeetavate ennetähtaegseid vabanemisi. Kõikides vanglakomissionides on üks vaimulik. Me oleme olnud väga jõulised karistusreformis kaasa rääkima. Praegusel hetkel on väga oluliseks programmiks saanud vanglast vabanute tugiisikute võrgustiku loomine. Koostas Eesti Kirikute Nõukoguga, Justiitsministeeriumiga. Oleme välja töötanud vastava programmi ja ma usun, et see vähendab oluliselt retsidiivsust vanglast vabanute hulgas. Kodanikuühiskonna seisukohalt on oluline, et selle programmi täitmine usaldatakse riigi poolt taas kolmanda sektori organisatsioonidele, sealhulgas ka siis Prison Fellowship Estonia liikmesorganisatsioonid, kelle juhtivaks jõuks on Balti Kriminaalpreventsiooni Instituut. Eesti Kirikute Nõukogul, kes ühendab endas 10 liikmeskirikut, on olnud eesõigus ja võimalus kaasa töötada kriminaalpreventsiooni raames nende inimeste sotsialiseerimiseks ühiskonda, kes on pauksi sattunud seadustega, ja oleme koostöös Balti Kriminaalpreventsiooni Instituudiga ellu viinud ka suure projekti, mille toetuse oleme saanud Euroopa toetusfondi vahenditest. Ohvri empaatia programm on välja töötatud Keili Kollama magistritöö raames aastal 2009. Keili Kollama on ka Balti Kriminaalpreventsiooni Instituudi koolituskeskuse Kredo algataja ja juhataja. Alates aastast 2011 on Justiitsministeerium ja Balti Kriminaalpreventsiooni Instituut teinud koostööd selleks, et aidata vanglast vabanevatel kinnipeetavatel toime tulla ühiskonnas. Selle jaoks oleme siis ühiselt välja töötanud sellise teenuse mudeli, kus tugiisikud enne kui kinnipeetav vanglast vabaneb, hakkavad kinnipeetavaga kohtuma, et rääkida läbi tema peamised riskid, võimalused kogukonnas ja koostöös siis vangla kohaliku omavalitsuse võimalike teenusepakkujatega pakkuda siis tuge vanglas vabanejatele selleks, et nad uusi kuritegusid toime ei paneks ja tuleksid toime sellega, milline on elu väljaspool vangla seinu. Ma loodan, et meie osalemisest rahvusvahelises dialoogis turvalise elu eest on kasu. Kohtumiseni juba Tallinnas, kui Eesti võtab üle Euroopa Nõukogus eesistuja positsiooni.